Suahlannak a tumpi 17. Lungpi ihsin tidai a suak. Israel mi pawl cu an zate in Sin an timi nelrawn ramṭhim ihsin an pok ih Bawipa ih thupek bangtuk in hmunkhat in hmunkhat ah an riak vivo. Voikhat ah cun Refidim ah an riak ih cutawk hmun ah an hrangah tidai a um lo. Moses thawn an to aw ih Israel mi pawl in, "Tidai in ding in pe aw he," an ti. Cutikah Moses in, "Ziangah so keimah cu in tawh? Ziang hrangah Bawipa cu nan hniksak?" tiah a ti. Asinain mipi pawl cu an ti a hal tuk ruangah Moses parah an phunzai thotho. "Ziangah so Izipt ram ihsin in suahpi? Kan ṭilva le kan tefa pawl thawn tihal in thi thluh hai seh tiin na duh ruangah maw a si?" tiah an ti. Cule Moses cu nasa zetin Bawipa hnenah thla a cam ih, "Himi pawl hi ziangtin so ka ti ding? Keimah lehlam lungto in a deng in tum zuakzo thlang a si," tiah a ti. Cutikah Bawipa in Moses hnenah, "Israel mi hruaitu lakih a hrekkhat rak hruai awla miburpi ih hmaiah rak feh sung uh. Nail tiva na vuaknak na kianghrol kha keng awla feh aw. Sinai tlang ih lungpi parah na hmaiah ka rak ding ding. Lungpi cu vuak awla misenpi hrangah in ding tidai a suak ding," tiah a ti. Bawipa ih a ti bangtuk in Israel mi hruaitu pawl ih hmaiah cun Moses in a tuah. Cuih hmun cu Massah le Meribah tiah an ko. Ziangahtile Israel mi pawl an to aw ih Bawipa cu hniksak tahratin, "Bawipa kan hnen a um maw, um lo so?" tiah an tihnak hmun a si. Amalek mi pawl an do. Israel mi pawl cu Refidim ah Amalek mi pawl an rak do. Cutikah Moses in Joshua hnenah, "Kanmah lakih mi hrekkhat hril awla Amalek pawl va do dingah thaisun ah va feh aw. Kei cu tlang parah ka ding pei ih Pathian ih i pekmi kianghrol hi ka thlir ding," tiah a ti. Moses ih fial bangtuk in Joshua in a tuah ih Amalek pawl do dingah a feh. Cule Moses, Aaron le Hur cu tlang parah an kai. Moses in a ban a thlir sung pohpoh cu Israel mi pawl in an ral an neh vivo. Asinain a ban a ṭum tikah cun Amalek mi pawl in an rak neh deuh ṭheu. Cun Moses cu a bang zet, a ban tla a zawng ih Aaron le Hur in lungto an lak ih a hnuai ah an ret. A cuih parah Moses cu an to ih annih pahnih cu a kap ah dingin a ban pawl cu an kai ih an thlirsak. Zanlam nitlak tiang a ban cu an thlirsak ringring. Curuangah Amalek pawl cu Joshua in a neh ṭheh a si. Cun Bawipa in Moses hnenah, "Cing ringringmi a sihnak dingah hi ral nehnak thu hi cabu sungah ngan aw. Cun Joshua khal sim aw. Cule Amalek mi pawl cu hloral tata dingin ka tuah ding a si," tiah a ti. Cutawkah Moses in biakṭheng a don ih, "Bawipa cu ka ṭhanter a si," tiah min a sak. Cule Moses in, "Bawipa ih ṭhanter kaisang uh, ziangahtile Bawipa in Amalek mi pawl cu san khat hnu san khat a do ringring ding," tiah a ti. Suahlannak a tumpi 17.